Welcome kuri ase VAC, Voice Against Corruption. Aji bi apni khan ke ekta notun topic ani ase. Apni nijor Naga manu ase koise koile, Naga manu karne bhabna kuri ase koise koile, kotha first to last bhal para huni kena bujibole koshish kuribi. Aru apni khan la opinions, bhal opinions, correction ase koile comments ke bi kuri dibi. First apni khan etu kotha janai dia ase. Aji Naga manu khan ke moi share kuribo mon hoi ja laga toh, ketia Paris Paralympic te moi khan Hokedo Sema tai para bronze medal loi kena Nagaland laga naam bhal kurise, India laga naam bhal kurise. Eneka time te sob manu khushi pai ase. Moi khan Naga manu ase, moi khan tribes laga ase, moi khan colony laga ase, moi khan khandan laga ase, moi laga sadi ase, ki ase, sob manu naam bhal hoa time te toh sob manu eneka koi. Hoile bi Naga manu moi khan ekbar bhabna kuri sabo. Etu moi khan laga bronze medalist Hokedo Sema, tai etu bronze medal lobo karne aro eneka international khelibo karne moi khan Naga manu, colony manu, nijor bosti manu, moi khan kiman tai ke modot kurina aise. Aro tai kineka etu bronze medal toh loise, etu ekbar bhabna kuri sabo. Moi khan sorom pabole ase na nai? Moi khan sorom hobo lage na nalage? Etu ekbar bhabna kuri sabi. First te Hokedo Sema tai laga kahani koa time te, tai bi ekta unemployed youth aro ekta garib family la ase. Tai la baba koa hisab te eneka huni ase. Bisi jun Naga manu army te employment karne jaga toh unemployed howa para aro bisi jun toh dukhiya manu jai. Etu nisina Hokedo Sema tai bi ekta dukhiya manu thakise, dukhiya ghor laga ase koi ase. Aro even tai training te jabi, tai laga baba para na jabi koise, hoile bi tai jabo lage koina jabi, tai para nijor hajira kuri kena etu la poisa para training jaise koina tai la baba para interview te etu dikhi ase. Aro tai eneka Olympic te bronze medal loa lage bi, etu kahani pungjibole bi, tai eneka army ja toh tai laga luck olop tai sat na dia para, ketia tai IED, improvised explosive device koi, etu bomb phati kena tai laga theng bhangi kena thakise koise. Hoile bi kun army officer para, army department para tai ke apuni ki kuribo, khorabo na ki kuribo koa time te tai nakhorabo koi kena, aro tai ke army la line te eneka training, sports line te training di kena eneka aha laga ase koina etu khobor ena huni ase. Etu para aji India laga naam bhal kurise. Nagaland bi etu ke samil hoi ase. Moi khan manu ase koina moi khan bi khushi pai ase. Ekdam proud feel hoi ase. Etia moi kobole mon hoa toh state government ke aro Naga manu khan ke, moi khan manu ase, moi khan colony ase, moi khan bosti ase, moi khan tribes ase, eneka claim na kura age te tai bronze medal lobo karne moi khan kiman tai ke modot kuri na aise. Tai ke moi khan kiman encourage kuri na ahi ase. Tai ke kiman sai kena ahi ase. Moi tai ekla la koa kotha nohoi. Nagaland te eneka aro bi Hokedo Sema nisina bisi gold medal lobole khan bi thakibo. Sports line te naam kamabole khan bi bisi thakibo. Ketia Manipur sa time te, ketia Mizoram sa time te, ketia Assam sa time te, alag alag talent, singing line te, dancing line te, sports line te, ISL nisina, ki ki nisina, manu bishi ase. Hoile bi moi khan Nagaland te ginti kuribo saman imane ase. Kile na olai? Aro moi khan etu ke support kuri na nakore? Etu dangor question ase. Department bi bishi ase. Collaborate kuri na sports department bi ase. Youth resources laga department bi ase. Ki ki department ase. Etu para Nagaland youth khan ke sports line te, alag entertainment line te, kiman moi khan age te pothai ase, kiman encouragement di ase. Ajikali bi bishi dangor dangor trophy moikhan kheli ase. Hoile bi etu laga scope, etu laga future moikhan bhabna kuri na nakuri. Na any time pass karne kheli kena talented manu khan bi moikhan dangor leaders khan, Naga manu khan bhabna nokura pra ene kheli kena kitab puribole thaka, alag line ke jabole thaka, hoile bi tai toh bhal ase, talented ase koina football kheli kena ki ki kuri kena life barbad hua khan bishi ase. Etu ke moikhan sai na nasai. Eneka bhabna kuri sa time te moikhan Dimapur laga ekta cricket stadium etu yad ahe. Ek kiman Roman Empire time la nisna moikhan social media news channel hodai dikhi thake. Ghas porta hoi kena. Etu moikhan complain kuribo napare kena. Aro Nagaland te football khelibo koile bi kiman ground bhal kuri kena ase. Kiman ground ase. Aro sports school khan, sports ke boost kuribole kiman state pra etu ke support kurina ase. Aru kiman society, civil society khan pra etu ke support kuri kena ase. Etu moikhan ekbar bhabna kuri sabo. Hodai sal in every village football tournament thake. Hoile bi khali moikhan entertainment karne, moikhan enjoy kuribo karne. Hodai sal poisa tu kharcha kure bosti bosti pra bi. Hoile bi moikhan ketia bi age te bhabna nakure. Corruption. Kun manu football team ase, kun manu football club ase, etu laga naam olai kena government pra kiba chutu mutu scheme etu pabo na nai koina eneka olai na etu ke chuchi kena ground bonai ase, adha adhi bonai kena. Moi etu ekta scheme lobo, moi ekta project lobo, ground bonabo, tate kheli kena Naga youth khan bi age jabo lage. Eneka bhabna kura Nagaland te ase na nai? Aji Hokheto Sema tai medal loi kena aha time te Naga manu moi khan khushi pabo lage na, na sorom pabo lage? Kile tai la kahani sa hisab ke to moi khan Nagaland laga ekta sports school te nohole moi Nagaland government pra eneka otha laga etu nisna na dikhi. Tai ke to army kuntu tai la department ase, etu khan pra support kura pra gold medal or bronze medal ena loi aha nisna dikhi. Hoi, moi khan sob khushi pabo. Moi khan sob tai ke welcome kuribo, khushi pabo. Hoile bi khali welcome kura ekla nohoi na, khali khushi pa ekla nohoi na, moi khan Nagaland government bi corruption pra alop to dur kurile bhal ase. Khali likha pura line te employment hobo koa nohoi. Employment, unemployed laga to ekdam dangor bimar ase Nagaland te. Hoile bi moikhan government khan ki kuri ase? Moi khan ena thakise koile moikhan age te kina jabo? Etu karne aji apni khan ke in short moi share kuri dia ase, salute dia ase. Manu tai la thing bhangi na thakile bi tai mon dangor hoi kena fight kuri kena iman international level te medal loi aha to sob manu moi khan sob proud ase, moi khan sob khushi ase. Aru etu nishina moi khan etu ke ekta bhabna jai kena moi khan aro bi eneka Nagaland bhitor te bi alag line te hoile bi sports, games and sports line te hoile bi eneka naam kamabole moi khan koshish kuribo. Etu opor te employment dibo karne moi khan koshish kuribo. Scheme ase, development ase koina naam namesake karne eneka olai kena sports organize kuribo, etu pra kiman profit pabo, etu la line te nasabo. Bosti bosti te sports tournament organize kura bi, moi president thaka time, moi leader thaka time olaise de koina, any for entertainment. Nohole etu pra sports olai time te dukan pan gumti olai kena hundred hajar poisa etu kama. Etu ke dangor karne bhabna kuri thaka la, moi la mindset change kuribo. Moi khan especially youngster khan age karne bhabna kuribo. Aji tak kiman corruption ase, kun leaders ase, etu khan opor te moi khan wise kuribo. Aro all round development, etu ke moi khan sob bhabna kuri sabo de koina aji apni khan ke etu share kuri dia ase. Koa time te kuntu individual, kuntu tribes, kuntu jat te moi target kura nohoi. Hoile bi moi khan sob bhabna kuri sabo karne, moi khan in general Nagaland, Naga manu karne eneka share kuri dia ase koina etu kotha janai dia ase. Thank you all.